tei hojagri ni bisingtwi jotono no kha hamyaphoro ini khabang tv channel ni bisingtwi bo haino hai hojagri festival 32 jotosa horo nongno phunugui mansa phunuknani chaitongnai aipono yango kisa mobile network ro hamya mobile network dok hamya net ni bagui onek somosya tangwi hingke light thangnai sal kisa swkang yango kisa problem wngma bagui net server rok off khlaijak aipono call lok sim choli tongo tei sarapsani bisingo to banda chengai yango mombati rok songnai minister rok fainai tei saringni taimamo samung rok phunuknani bagui chaitogui tongo habai no phunugui tongmano sabia net judi problem wngkha hingke nakardi phunukma wngla tamkhe tabuk kisisa manmani yagulo phano kisisa live choli tongo yang side o gari rok tangjak naidi ei saka o bahai gari yang side o oro minister rok fainai yango bo truk borok phai tongnai taisa sal thangkha ke borok onek jamung thangnai ro norong dara boro sa dara mo wngka wngko masmara pesarthol Unakoti district net kaham da joli tongo bole ang semleya nakardi tomong no net hamya clearing ya ka nakardi net ni bagui onek somosya ongjak mo hingke masmara pesarthol Unakoti district 32 state level hojagri festival belai no khatung khaja hangjak lukurok truk to onek hakchal thaijak ni bo paisok bijak onayak yang borok wngma baksa tui tugui tongkho baksa rest rok khali tongkho dara kisa nang live khai phunukdi program ang photo ao ang sachungnai phunuknani bagui haipono yango ke net problem sal kisa swkang kisa problem wngui yango internet do off rok khaijak si yango net choliya call sim se choli tongo sms bo thangya sms rok kaiya trai khaini kha
Sokwe purun ciming jodo se phunugi manchak chai togui tongo tomong no cholia kana kardi nong no bokhabai nya phongna bosongo dangai ke net judi problem ngai thanga ke phunugi mangla lighting rok setting khali tongo yang sagao minister rok to tai srapsa ni bising phaisok binai yang mombati tinta tongo tabo bozoro live khaine abo to semia ko tam ko je chalok mansek to chalok tongnai ayang saito ang garing tangjago sakarago phungdaman ang chaitok tong Naya tinggal apa? Ang lapay ako, jela mo lapay. dara ang teleamurani si Rohis no call kedi. omsu Rohis no call kedi. sal au takuk no usugango usugang hojigirin dino bo comment khaiga nangano logangi tongdi kaham kerke tongdi sak hanya rok tang thong ta kebeng thong kaham kerke tongdi Tres cara tunai, aikat kandi. sarik sanjar jorani jara nai tongnai rono hambai milebel kino norok bo jagani daung nai tong kisa comment khaisadi bayaro truk borok phai tongo pemejaga phai tongo amo dujin no mu cholinai tini bo cholinai tini fast khana bo tongnai khana bo phunungnani bagi sai tongnai जों tini फाइमानि tini to thangya khana bo thangya khana tongnai tain din thanai dara ni para ke bojaga angkha ado khumul area ni no hai kono agartala watong kata agartala phaje singoro pailega dol ke dara kaham ke no gyata kisha nagarde tangi ke
नेटनि समस्या आङो बहुत समस्या सालगिसा सका आं प्रब्लेम आंगे yang साइतो मोबाइल नेटवर्क पूरा ऑफ खायजा कॉल सिम से चल दङ एसएमएस पनो केमनो रिप्लाय रिमाया तब थांगिया अपनो नुक जागिया बाहाय ताई सरफ तंगै लाइफ फाइन हाय फाइगनाय बिसा नागारदि तांगै गे मिनिस्टार ऑफ फाइमानि फुनुक सनाय आफरन जेंका पान्डा कलक के फुंनानि बागै साइतो गइतो हामबाय सानो जरानि जत जरा लाइफ नाइतो नाय ताई सरफ से परखने हते से मालक नाय दाक्स जरा आसन